tagay ko. Rosa muna, Picado. Picado ba? Atong birthday, bintahan ni Pasipasan na lang. Why yun? Amo ko ka daw, why yun sa birthday? Why yun sa birthday? 10 years old, after 50 years old. After 50 years old, 50 years, so 16 na sa sunod, siya na lang birthday sa pamilya niya. Big time nga birthday. So, ginbirthdayan isa. Sang Sabado, yung gabi, nagmulang kami. Champion! Champion! Here tayo mga big hand, Champion, TV Joy! So, okay. Tonight, we will celebrate the night of our beloved, my one and only sister brother. Okay ba? Okay? Okay, intro, no? Intro kay makakanta na tayo. Tunik. Sana ka yelo ko! Marker. Sal! Sal! Kaya sila tanong. Hindi sila. Oh. Hindi sila. Sa likod. Yes. Pasaway. Pasaway ko mga. Daos ko ba? Puta na siya kapala sa
tara, mapicture. Lamig-lamig. Okay. Meron pa. Yung beer ka ni Strume? Wala nyo in-expect niya. Binang ninyo singer. Galing. Mama ba niya? Good evening everyone. Ako gali si Nining, youngest nga babae sa Pagparang clan, sa Pagparang family. Butang mo na lang to, Carlo, para sila tanan to. Das na kami ni Tuto Ruming. I fondly call him Tuto Ruming. Kay tusundan na kami, kay natawag ako Nining. Kay napalangga ako sang una sang gamay pa kami. Gamot danay kami sang sundol, pero laban ang iya. Sina? Okay, ini nga kanta nga ako pag-ambahon subong. Next song will be the song na hindi lang kami ang nanamian. Si Nini man, si Nanay. Amo ginibala ang favorite song ni Nanay nga ginakanta, always. Kada may party kami, amo ginakanta ya. Pagkasal ko, pagkasal ni Manang, amo manikanta ya. Kung sino may birthday, amo manigyapon na kanta ya. That's why, ini nga kanta, may sentimental value ni Samo. Galing, kung di man si Nanay, sumo, nabaloko, po siya sa amon pagpangangitay. All day I'm walking in the dream. I think about you constantly. Just like always true. Your feelings were always as sure as the sun, it's burning from my mind. So you're no longer near to me. My heart seems to bear with me. Every sunset you hear with me. The rain that patters through the trees reminds me of you constantly. Thank you. Your name is whispered by the breeze. I'll always sing your song to me. Stars that show on the stars, keep burning in the sky. Your love will still aflame with me. A flame that burns so bright. I'll hold you through the night. I've gone just like you. O, tama lang. Ang next mambal si Manang naman. Ay, manang. Pre, naraming dahil lang. Ano ginadali? Ang ining kanta dedicate ginamon sa amon utod nga celebrante subong nga si Romeo. Pero ini nga kanta nagtulod sa amon manghod nga subong sa Amerika. Amon na siya subong si Amalia. Ako ang magulang, dason siya, dason si Romeo, dayon ini si Nining kag si Ernesto. Kaya ang duwa ko ka magulang wala na. So ini nga kanta, ginbilin niya ini sa amon, saya paglakat dito. Oy, Bibi! Cisco! Okay, go! Ang basahin siya na May happy birthday. Thank you. Like I said, welcome to my decade. Wish you most good health, be happy, enjoy life to the fullest. God bless. Mwah. And cheers for you. We have something for you. Okay. Fire! Thank you again. Hindi na, Grabe ka ba sa isang script ba? Kalawas. Ano na? Bati ka sa musik? Left In San Francisco. In love.
goes to me. To build little cable cars, climb halfway to the stars. The morning fog may chill. There, I don't care. I love its name. In San Francisco. Golden sun was shining for me. Yes, I love you! Thank you, Tita Nene! Thank you, Tita Nene! Happy birthday, happy birthday, Taruming. Taruming. Uy, walang pakis mo sila! Yay! Dito, May! Taruming. Taruming. Madro. Tawag ka. I love you. Happy again. Happy. Happy ka. Happy ka. Tino Gina Aguilar, alin mo. I could not explain it. Grabe. Ano ba matiyan sa radyo mo na subong? Champion sa dalan sa kabitunan. Waas ka. Dapat sa waas. One picture? Apat sila. Oh, pamaan. Opo, ano na picture? Kuha ko na picture. Oh, print screen ko muna Apat ka mo. Kar. Karon bitaw video karon sila ka pa together na lang siya. sa print screen na lang. Ah, okay. Oh. Oh, igo ka mo. Ready? Okay. Ready? Happy birthday, 50th anniversary. Paano pala nag-print screen? Okay na. Okay na, thank you. Thank you, miss.